Ya. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala al-mu'allif rahimahullah ta'ala, ini kita menyambung yang pembahasan kita yang telah lalu masalah saksi kan. Nah, itu. Di mana guru awal-awal kan? 20 di awal-awal lah. Ya. Nah, ini semalam kita sudah menyinggung tentang saksi ya, bahkan walinya pun harus ada kesungguhan di orang tua apabila hendak mengawinkan anak adalah itu dari kuitannya nang wujud-wujud bertaubat apa segalanya, karena harapan mudah-mudahan anaknya tadi orang nang berguna keturunan menjadi orang baik kayak itu tadi. Jadi kita harus dapat mengusahakan kita masalah apa tadi hendak mengawinkan anak, jadi walinya kan anaknya juga disuruh taubat apa segalanya, bahkan yang kita bahas ini saksi pun ya diutamakan benar juga. Jadi seberatan ya kalau ngaran apa tadi ngaran kawin ini kada gampangan, ini sampai ke akhirat penggawiannya ini ada kawan kita hawayakan nang semalam kita kisahkan asal dinikahkan siapakah saksinya kada mau. Jadi kesannya harus ada kepedulian orang tua lawan keturunan. Di sini mulai anak di sini apabila ada perhatian kita insya Allah tuh ada ngarannya keturunan peduli juga kan kayak itu tah lawan anak-anaknya. Makanya kalau kita kisahkan Nabi kita sallallahu alaihi wasallam ketika sidin kawin lawan Siti Khadijah itu luar biasa kan, gak ada gampangan orang-orang baik keduanya, makanya keturunannya luar biasa. Bahkan jangan kita melihat sejarah Nabi kita sallallahu alaihi wasallam ketika hendak mengawinkan Siti Fatimah. Nah ini kan luar biasa, jangan kita mendengarlah sejarah Siti Fatimah hendak dikawinkan. Pedulinya Nabi sallallahu alaihi wasallam nang ngaran umahnya meninggal berdahulu Siti Khadijah, siapa nang peduli ya kan memperhatikan Siti Fatimah? Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Kenapa menurut kisah ketika Siti Fatimah hendak dikawinkan itu sidin muliakan sampai sidin menyuruh yang lain ulahkan bantal Siti Fatimah, bantal selimut an persiapan sampai Nabi menyuruh menyembelih kambing sampai peduli Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam Siti Fatimah itu sampai ditiup, bahasa kita dibacakan Siti Fatimah dalam Sayyidina Ali. Sudah Tuhan. Jadi Siti Fatimah dia harusnya dibacakan sini karena wah anak kawin hanya kawin ditawar wasi kita ditawar lah di kan itu nama kita dibacakan Siti Fatimah dibacakan, laki sendiri dibacakan, mudahan diselamatkan. Kenapa? Karena apabila sudah berkeluarga ini kada gampang, cobaan banyak, gangguan syaitan tuh banyak banget. Kada mau juga nangarang kuitan tuh dilihatkan. Makanya Nabi tuh sampai anak sidin dibacakan macam-macam bacaan. Itu kayaknya insyaallah kalau ada anak-anak dikisahkan bacaan anak hanya kawin dibacakan juga, nang laki dibacakan juga supaya apa? Selamat daripada gangguan manusia dan gangguan apa? Syaitan. Karena itu Bang nang ujian setelah rumah tangga ini berat benar. Nah itulah yang diperhatikan. Makanya ketika perhatian Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam Siti Fatimah apa aja sampai itu hendak mendangani akan Siti Fatimah ngaran kurang hanyar kawin bahan melayani cagar laki kan uyuh oleh dibantu oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam supaya Siti Fatimah cagar menyiapkan Sayyidina Ali. Artinya malah jadi benar. Makanya jurun ini termasuk salah benar kita apabila anak itu sudah dikawinkan kada jadi pendidikan lagi dihatakan aja kada boleh kayak itu. Jadi anak kita tuh apabila sudah kita kawinkan pihak abah
yang pihak lakian, pihak bini itu kan nang binian itu harus diperhatikan. Jika anak seorang nang binian padahi kayak nitunglah bukan mau makan kada melajari. Makanya di zaman Nabi SAW kayak itu Pak, hendak dikawinakan tuh dipadahi pastilah hanya itu kan. Makanya kita penting benar, maka sampai pulang saksi dipilih orang yang luar biasa. Nah, makanya dia dikisahkan di sini jar pulang syarat dari saksi. Yushtaratu fi kulli wahidin minhuma al-buduq wal aqlu wal hurriyah wal adalah. Jangan lupa. Nah, disyaratkan bagi setiap orang menjadi saksi orangnya baliknya tak aja sudah. Wal aqlu nah normal akalnya kan kada orang yang setengah sadar nang disuruh saksi, orang nang warak gila sudah disuruh jadi saksi, orang nang kada waras ada mau apa wal adalah dan adil, jangan sampai saksi tadi nang fasik ya lanjutan ini dasar itu agama kita nangaran jadi saksi. Bukan kita nih jurang tuh mengalihkan bener aja yang jadi saksi siapa kan yang disuruh aja. Banyaknya orang yang di kampung diulah jadi saksi kamu aja yang lain. Bukannya kayak itu, ini baapik sedikit ini mepek nikah tadi kepada orang yang nikah. Apabila pasik kena jujurun bahaya kena jujurun. Wal muruah, nah nangaran saksi itu menjaga kayak apa nang semestinya kayak kita misalnya orang contohkan sifat muruah ini kayak ini. Kita ini semestinya jangan ini kita guru kita nih guru. Nah pasti guru itu ada semestinya nangaran guru tuh kayak apa perilaku sidin, ucapan sidin. Nah itu ngarannya muah. Apabila dituhakan kita di kampung kayak apa semestinya nang dihuta dapat dituhakan. Kada mau pang jurang tuh pinamangan anak kada mau. Bahkan kita nang pamanya nang taanum pada kita kayak apa semestinya murah tuh jakanya sudah sekolah agama kayak apa harus ada perubahan diri tadi. Maginnya kita sudah Tuhan ngaran dianggap orang kaya sudah Tuhan sudah abahnya segalanya itu harus dijaga. Pandir itu hati-hati. Perilaku sampai jurang tuh ucapan diperhatikan banget. Karena nang cagat diulah saksi itu melihat ke situ. Jangankan itu minta maaf benar sehari bukan jadi saksi aja. Sebelum menjadi saksi itu diteliti gitu orangnya bahari. Anak-anak jadi saksi diteliti dulu. Ini aku suruh jadi kawan diurah jadi saksi ini kayak apa orangnya? Dilihati. Apa yang udah ternyata dasar bujur bagus, nah hanya karena dihabari. Apabila kada nama tadi, kada tahu kayak apa sih? Aduh, orang dijadikan apa? Saksi. Jadi diperhatikan. Jadi perhatian itu. Nangaran saksi itu perhatian. Gimana ngaran tadi yang kesakan dan kita dia siapa aja awak isuk jadi apa saksi dan itu bang kebiasaan kita jadi sampai orang baru itu kayak itu dilihati bahkan hendak boleh jadi saksi itu ada yang kesannya gue setahun diteliti dulu hendak jadi saksi setahun diteliti orang dari hati dulu aja kurang apa aja tuh kawarung apa nih hatinya bang pandirnya apa membuka aja ke aurat kadang kayak itu nang jadi saksi belum lagi nang kawin tadi kan makanya deh kuitannya begini ya tadi saksi aja tadi pak diperhatikan cuma jurun jangan kita terapkan nang kayak ini ngalih benar aja bisa kada kawinan orang aja jurun kita kan amunnya kita utamakan ya nang terbagus nang utamakan kada dijadikan asa-asa nang jadi saksi jangan itu tak. Jangan asal-asalan ya kan bukan sombong kan makanya namun seandainya sudah pian misalnya bukan sangka jahat karena sudah tercatat itu jenah aku jadikan saksi ayo ada apa sudah biar yang itu cuma jurun cari nang lain orang-orang guru kasih apakah orang yang terbaik apa segalanya nampak ibadah kita kiau berudi nah kayaknya ikam hakun kan mahadiri pernikahan di mana di kawah jadi apa punya ayo hadirin kita bawa iba 4 bertiga lah apa supaya orang baik ini barangkali apa beda ini saksinya orang pasti tertutup lawan yang baik tadi itu faedahnya jadi nang kita bawa ini biasa bawa anak orang baik itu dibawa jakanya hakun pian melihat di mana ada tahu bawa jangan ini aku apa anakku berikan jadi apa ayo hampatan. Kenapa? Supaya barangkali gara-gara kehadirannya inilah dalam beberapa kesaksian tadi sah jadinya
Nah, itu yang penting banget. Adik kita kan sebahagian kita ini kan siapa aja dibawa harus pakai sok aja. Ayo aja apabila ya Tuhan ayo katanya. Siapa nggak dibawa siapa? Bukannya kita sangka jahat kan? Kita cari dulu nang terbagus. Biar lain sebuku. Ada sebuku itu bagus banget. Nang terbagus siapa? Mereka kita kadang menyambati kadang ada. Cuma kan kita marah sih kita masing-masing. Kita nih pandiran kadang kurang bagus, kelakuan kurang baik. Ya itu. Nah ini jadi pelajaran lawan kita. Makanya pian nang mama kayak itu juga apabila anak pian hendak kawin padahi nang sabar apa segalanya kesahakan masalah rumah tangga apa segalanya bagus dikesahkan bukan mewaswasi kada kayak itu juga berataan sakit apa segalanya supaya terbiasa. Nah itu kisahnya sifat murah tadi yang diutamakan lah. Nah murah makanya murah itu yang menyesuaikan jangan buruk kayak bahasa semestinya apabila seorang sudah dituhakan pas hajaka lagi nangmangan anak lagi di kampung, itu merasa-rasa ini menjaga anak-anak karena kita ini sudah berubah. Apabila sudah dituhakan orang di kampung, tadi mau kita seadanya ada mau lagi. Guru yang mana semalam santri, sudah berapa tahun lalu guru yang mana? Santri semalam berapa tahun? Nong tamat, jadi tahun dah. Aja kayak banyak jadi santri. Wah ini alhamdulillah jadi guru. Kenang baru kan sudah dituhakan orang pemula. Tuba magin terus lagi. So, siapa yang sudah kita dituhakan? Siapa kan? Pasti sadar sudah kita membaguskan diri masing gak ada mau nang gaya seorang kayak yang sudah tua seorang umur kada menyambati kada seorang umur sudah 70 tahun 60 tahun masih aja berjalan musik-musikan diandalkan di mana telinga berjalan itu nah. Ya Allah seorang ini sudah dituhakan bukannya menggaduhi bang kada cuma kasihan itu nah segalanya kasihan. Itu jadi kita masing-masing kita ada perubahan diri kita tiap tahun kita sasar kita dapat perubahan ada maturun kita hancaga jadi saksi tadi ada gampangan jangan kena pian orang kayak itu dia ngalih gue saksi kedua nih jangan kayak itu jangan lalu kayak itu kurang tuh apabila orang sudah menganggap baik lawan seorang jurat sadang dah dibagusakan. Ayo apabila seorang banyak dosa bertaubat sadang diubah. Kalau bang tadi mendengar guru aja ngalih sekalinya jadi saksi aja. Ada akun lagi apa? Nah kadang itu kata ini kan perubahan diri kita kalau bang pas sementara jadi saksi aja dibagusakan esok bakal rambutan pulang kayak itu pandir katanya kayak itu bang dasar apabila sudah dipercayai orang dibagusakan dalam dulu makanya juga nggak ada apabila kita sudah dianggap orang baik ayo bilang mulai itu kita harus membagusakan diri kita dituhakan ayo nah itu ngarannya muruah wa kaunuhu pulang dan syarat saksi samian pandangarannya bagus nang pindah tatulian kata kau jadi saksi dengaran jadi saksi nang dikiau ni nang mana orang kada tapi mendengar jadi saksi jangan hakon lah nya kemana isok hanya orang bawa isok kita jadi saksi aja kemana gitu aja yang kada nyambung hanya mendengar kayak apa itu ada kawajar basiran melihat bukannya mencari nang buta harus melihat ya supaya tahu kejadiannya dan natiqan fahiman lughatal muta'aqqidin harus paham lawan orang bahasa orang menikah aku terima jangan istilah jar awalinya aku nikahkan atau jar pangolo aku nikahkan hai fulan bin fulan engkau ya bulan bin bulan engkau aku nikahkan dengan seorang perempuan yang bernama ini binti ini yang ayahnya telah itu harus dipahami kita paham tak makanya jadi saksi itu ada dia yang beri muara melihat saksinya naib menikahkan ini mudah HP jadi saksi astagfirullah seorang jadi saksi mudah apa mudah HP ya Allah handing alih ben handing apa ya harus dipahami. Jadi jarang habis budak HP, sah saja. Itu kurang seorang didanganakan umat awal bapak hantir tadi naib siapa danganakan.
Hai Fulan bin Fulan, engkau aku nikahkan itu dengarik tadinya kita saksi. Dengarik. Ya Fulan bin Fulan, engkau aku nikahkan. Ya kan, dan aku kawinkan dengan seorang perempuan yang bernama ini, binti si ini, yang ayahnya telah mewakilkan kepadaku dengan mahar sekian, dengan mahar yang tunai deh. Ulun terima menikahinya, ya kan, Fulana binti Fulan dengan mahar sekian, ya kan, dibayar tunai. Barakallahu fiik. Andi yang harus gitu. Andi gitu. Itu kan harus paham. Nah, jadi jurin jadi saksi tadi. Kalau bisa mencontohkanlah, misalnya kalau ulun guru jadi saksi. Nah, ini guru no cegar menikahkan di situ apa? Nikah ulun gak enak. Nah, juga. Pian mengucapkan guru tadi ulun gitu kan. Nah, kayak apa pian mengucapkan apa? Nah, dinikahkan tadi kan harus kayak. Dilihat ini buanglah. Nah, itu bukti saksi nangka itu. Maulah saksi tadi mudah HP. Kayak tahu sama saja. Mudah la ilaha illallah. Nah, dipanggil guru kebanyakan itu asal-asalan. Ini ibadah. Nah, gitu kan. Harus paham kalau bahasa lah. Allati waqa'a biha aqdun nikah, yang terjadi dengannya bahasa apa, akad nikah. Wa kaunuhu mutayaqqidzan, dan saksi tadi mutayaqqidzan ghairu mughafal. Mutayaqqidzan itu peringatan. Nah, peringatan tadi deh. Ikam habis kami bernikahan tadi, ingat nah? Iya, apa itu aja? Ingat aja. Ingat apa dia? Nah, ada peringatan. Ya Pak. Aku takutnya saksi ini nih. Kayak tadi. Apa dia? Asayam dia. Kayak apa dia? Saya lingung dia kalah. Mendengarkan apa tadi? Ini harus saksi dari mendengarkan. Kuat ingatan. Kan semalam kayak ucapan aja. Nah, aku tahu lagi saya semalam dia. Maka seorang hadir, maka seorang saksi. Itu arti saksi. Karena semudah itu. Cuma jangan mudah nih, jangan takutan jadi saksi. Ada biar silahkan aja jadi saksi, cuma perhatian sedikit. Perhatian dengarkan biar jangan asa-asalan lagi. Itu lah. Ya kalau ayat ghairu mughafal kada pelupa. Pelupa kada kawat kasihan. Mughafal itu kada peringatan. Wala yata'ayyana wilayah, dan bahwa tidaklah tertentu untuk jadi wali. Nah, ini guysnya akan dibully pang lah. Mana jadi wali, mana jadi melihat, jadi saksi. Ada kawatan dua enggak itu kesannya nih. Ka'an waqalal abu awil akhul munfarid. Nah, ini kurang penting tuh Rene. Seperti mewakilkan ayahnya atau saudaranya yang sendirian, sakson orang lain. Bil ijab, pada mengijabkan, wa hadara al wali ma hadar yakuna syahidan, dan hadirlah perhatikan hadar itu dan jadi saksi. Hadar itu dobit. Hadar itu dia menjadi saksi si wali tadi bersama orang lain, yakuna syahidan, supaya menjadi saksi keduanya. Namanya sih ini contohnya kayak gitu. Nah, gambarannya. Gimana insyaallah kada juga dari kita. Nah, guru menyuruh akan ulun menikahkan misalnya naib, jadi guru hendak menikahkan anakku ini. Ikamannya guru nikahkan anakku. Nah, ulun lah. Naran lah. Ayo juga nikahkan. Saksinya siapa? Ujar pian aku juga nama. Justru kada mau. Harus nangsa ini kan sudah wali kawan, dan diwakilkan dengan ulun kan dia boleh lagi jadi apa? Jadi saksi harus bahasa nama. Yang lain bilang, nah itu, tapi kada apa? Kada apa? Cuma si ini bukan atas nama saksi, nang saksi bawara balai orang. Ini kisahnya, amun berduaan hadir bener misalnya, nah kita tambahin seikung aja nih. Nah ulun, lalakiannya seikung, kita siap, ini saksi seikung. Siapa sih kok? Jadi guru, aku bilang, kada boleh. Karena si dia jadi namanya kayak wali, kada boleh nih Pak. Tapi hadir boleh lah. Hadir boleh, tapi kada kawan apa? Jadi saksi. Nah ini guru yang penting salah paham di sini apa? Di sini apabila abahnya hadir, kada boleh. Adakah yang mendengar? Adakah sebagai ini kisahnya guru sampai wah ini diikuti orang. Kada, makanya walinya itu kada boleh di tempat nikah tadi.
Bejauh karena dia apabila hadir kada sah. Kada itu maksudnya. Nang kada boleh kalau jadi saksi. Makanya ulun hadir di sini bukan hadir. Ini guru-guru alim di Matapura. Ulun sumpah menagur, ulun anu kada hendak menagur. Ngalih ya. Jadi abahnya bawali loh nih, tadi urah bahan nih bawa wakil, biar anu abahnya guru pian ulun wakilkan untuk menikah anak ulun si Purana ya lah dengan seorang laki ini, nggih jadi. Jadi ulun suruh pian jadi guru toh berjauh guru pian keluar pian. Kenapa? Karena dia apabila hadir dia apa? Kada sah, kada itu hadir di sini apabila apa jadi saksi. Amunnya hadir biasa aja, kan kada apa-apa. Ini supaya kita meluruskan pahaman. Ini masih kuat lagi di kampung-kampung masih ada. Jadi apabila abahnya sudah mewakilkan kalian, jauh aja, berjalan ke mana aja. Ini ada sebagian gitu, kadang itu ada. Anak kuitannya ini hendak menghadiri pernikahan anaknya, melihat beberapa himung kalau melihat anak menikahnya, kenapa disuruh apa? Beliau, bisa kasihannya. Nah ini nang jurang nang salah paham. Nah itu harus diluruskan. Nah itu. Lalu pulang pertanyaan, bolehkah mama biniannya 4 jiwa, umalakiannya 4 jiwa? Kada apa-apa, hendak melihatnya lah. Cuma kan apabila orang banyak nang kayak ini kan ada kopang buat menghadirkan. Tapi kalau di KUA kalau lah melihat kalau di KUA lah. Oh eta kadang umahnya hendak juga melihat, ayo kada apa-apa nininya kan melihat itu kan kayak itu tak. Cuma juga dikatakan apabila hendak pernikahan anak kah cucu kah hendak pernikahan bawai orang nang baik-baik, khususnya lalakian nang baik-baik tadi dibawa malangkapi ya kalah. Nah itu jelas. Nah itu presiden. Jadi kada boleh maksudnya tadi walinya jadi saksi biasanya kada boleh ya kawan, karena jadi wali sudah bang gitu tak. Makanya sih wa in ikhtalla syahidaini aw fi ahdihima syartun min syuruti syahadah lam yasihhan nikah. Apabila tidak terpenuhi syarat saksi, nah betul kisaran saksinya, orangnya harus balik berakal, orangnya adil itu pian paham jawab adil itu jangan fasik. Tak paham jawab lah pian murah tadi nang bisa menjaga diri nih seharusnya sudah dituhankan kayak apa semestinya. Nah itu yang diperhatikan. Nah itu murah karena lain orang adil tadi mana adil dan orang mendengar saksinya harus mendengar melihat orang harus paham bahasa orang. Berarti jurun jadi saksi itu dilihati orang bernikahan dari muntungnya kayak pawalinya mau ucapkan, jaka pambolo nang mau ucapkan atau naib di hati muntungnya menikahkan, dengarakan pulang muntung si lalakiannya kayak itu tidak dengarakan berataan kayak itu. Nah pentingnya. Sepali orang nggak ada percaya, kok dulu kayak itu ya. Nah apa gunanya saksi kan dia tahu wujud nih mau ucapkan. Kan sebagian kita kan dilipannya mana? Ya pas ya. Orang melihat lah. Nah itu supaya perhatian sedikit perhatian. Itu jadi saksi tadi. Nah itu. Habis sudah. Azad ke berang? Jangan habis itu sanksinya. Adakah yang takut orang? Ya silakan ya. Ada pertanyaan dari jemaah bro. Iya silakan. Ada 5 pertanyaan sambil dan jawaban nanti paham kira-kira udah takunakan biar lah paham aja kan nang cegah jadi saksi nih, perhatian sedikit lah, bukan julun kada mana aku tapi pian jadi saksi kada apabila sabulan apa segalanya bapadah beda hudu. Jadi kita hendak bagus-bagus diri ya kah, kita apabila bagus tak ada salah kita bertobat terus setiap hari kita apalagi cegah jadi saksi kita berapik benar. Ya silakan sama bertanya. Ini ada 5 pertanyaan dari jemaah. Yeah. Yang pertama, kita nikah saksi berdua, wali dan penghulu berempat aja yang hadir, tapi saksi yang berdua itu fasik. Kayak apa hukum nikahnya, sah ajakah? Nah, pas pertanyaannya tadi. Jadi ada pertanyaan yang ada nih, berarti biniannya ada di bawah. Biniannya ada di bawah ya lah, laki aja. Ada apa kalau tinggal biniannya ada apa? Kada apa-apa dia tinggal di rumah ada apa? Cuma kan anak bagus tak kerami yang di bawah. Jadi nang kisahnya di bawah 4 aja ya. Siapa tadi? Walinya, lakiannya, saksi berdua. Nah adalah bawah 4 aja lah di luar lah.
Bagi saya bang empatan ini di waktu madam kali ini kisahnya. Intinya pertanyaan kayak apa saksinya jar apabila fasik. Nah ini bang John. Ini jurat apabila tadi perhatikan ini hendak 4 pendapat yang keras. Nah asal-asal Islam nih awal-awal negara di Islam sejarah Islam nang ngaran saksi tadi harus orangnya adil. Apabila ada aja jar nang bagus ada aja. Nah bisa kada sah bahasa gitu. Tapi jar ini kisahnya bang. Tapi apabila zaman sekarang nih sudah merata fasik di mana-mana, kisahnya merata kemana-mana fasik berdatang. Takutnya jer ulama cari nang tak kurang sedikit, nang fasik nang banget tuh jangan dahulu, nang fasik nang sedikit dulu dicari. Nah kayak itu jar apabila merata nang jadi saksi gitu misalnya, kira-kira pas banget zaman kita. Tapi insya Allah ada kita ini orang baik masih ada aja lagi. Nang ada fasik masih ada alhamdulillah. Nah kita utamakan ya. Jadi yang punya ada bisa ada senang tadi saksi tadi. Makanya dia bilang, makanya dia baca ya lah saksi itu apa apabila kita hendak. Ini guru kita ada apa gerang aku hendak jadi saksi gitu. Woi, apa tak kan jadi saksi nyamannya aja. Guru dari mana kan yang nang menjadi saksi itu pada sembarangan. Aku hendak jadi saksi kain aja mendengarkan kayak apa aja. Nah itu kada salah pian betapa bagus benar. Kada kesalahan apa nih? Cagar jadi saksi setengah bulan, seminggu, betakun apa itu jadi saksi. Nah, berarti sini ada kepedulian pihak jadi saksi. Ngalih kau itu. Kalau ada salahnya dia takon, jurang kayak sorong kan kayak berapa tahunnya. Nah, karena saksi tadi ada syarat. Apabila kada terjadi syarat, dikhawatirkan kalau tidak kada sah jadi apa? Jadi saksi. Yes, nah, cuma ingatkan dulu, jangan sampai dikirakan dulu menghalang-halangi orang jadi saksi. Kada memadahkan yang diutamakan Anda jadi saksi itu perhatian. Bagi yang saksi sedikit perhatian. Kayak apa semestinya saksi. Jangan takutan kan jauh aja. Jangan. Makanya kita membaguskan diri kalau ada muruah tuh sambil membaguskan diri kita. Kayak ya apa yang kedua? Ini pertanyaan kedua. Orang lagi hidup ada berjanji-janji lawan kita tapi belum pas sampaian lalu meninggal orangnya, apakah wajib kita tagih janji itu? Ya. Menagih janji dalam mazhab Syafi'i kada wajib. Apabila banyak berjanji tak siapa pasnya mati kada sering ngomong diberi kayak ajar apabila aku beri sanu mati berarti saya kira ada diberinya. Bang kayak apa ditagihan ada bisa. Cuma intinya ada bagus kalau orang menyalahi janji karena itu sebagian daripada sifat apa? Munafik. Kada bagus, kada layak. Cuma dituntutlah kada usah. Itu janji itu. Makanya kita biar ada duit jangan berjanji-janji apabila biar hendak memberi orang datangi langsung. Jangan dibiasakan lawan menguntung itu jangan. Kada bagus hendak berbuat baik apa aja biar binian ke Aceh hendak siapa biar hendak beri datangi ke rumah bersalaman sudah. Kamu kena beri 100 kali jalan ada usaha gitu. Enak kalau kada ingat supanan kena. Nah itu. Aja dari 10.000 gila jangan ada kada ingat habis dari sedikit. Ada usaha gitu. Unjuk nang ada siapa itu kamu udah nang diberikan itu. Cuma kada wajib dituntut ya Allah cuma kada bagus karena menyalahi itu kayak. Janji ya. Terus yang kedua apa? Yang ketiga. Yang ketiga, apakah sah sembahyang kita bila sujud jari baris kita kada berlipat? Berata enggak seperti ini lah. Itu aja pertanyaannya. Apabila kita sujud itu harus jari-jari batis itu harus sabuting kada kalipat harus ada. Kalipat ke mana? Kamu kan ada ke belakang. Bang, parah ya, ada ke belakang kalipatnya. Kalipatnya kamu kak. Itu. Kalau bisa kamu kuat kan seberataan. Cuma nangaran kada kuat kena sabuting kedua kah kada apa-apa itu. Nah, itu yang penting tak. Biasanya. Jadi taruh nih. Jadi betisnya harus talipat sabuting barang. Jangan diangkat-angkat, jangan. Itu bang nangaran tadi ngarannya sujud kayak itu tak. Makanya coba biar minta maaf benar. Kita nih kadang kada sadar. Waktu sujud tak angkat nama. Ini jari betis tak angkat kan? Ada kada sadar? Kada denang talipat kada ada.
Kan itu perhatian kita kan perhatian tuh. Makanya itu kita beratanya harus kita perhatian. Sumbah yang apa segala makanya kita nih kadang kada sadar. Kasihkan dengan apanya kah ya kawan? Apalagi terakhir kan? Dua kali tadi. Hari Jumat kita dalam perjalanan jauh, apakah boleh kita menjamak lawan asar dan kayak apa caranya? Kalau kita hendak di perlayaran, boleh jangan jamak setelah sembahyang Jumat. Nah, ulun misalnya jangan sampai mulai mata pula sembahyang dari Jumatan. Untuk sembahyang Jumatan, ulun berdiri langsung. Sembahyang apa? Asar, kosar, apa? Boleh ya? Ada apa? Oke. Ada apa? Boleh ya? Ya, oke. Yang kelima, orang mandi haid lalu imba itu sembahyang. Pas untuk sembahyang tadinya ada gatal di tangan. Sahkah sembahyang kita itu atau bahasa? Nah, orang sudah mandi haid katanya, sekalinya ada apa aja? Untuk mandi apa segalanya ada getah. Nah, jadi sembahyang itu diulang tak? Berapa lawasnya ketinggalan sekalinya ada bekas apa tadi? Getah tuh pinanya lawas juga. Nah, berapa hari jaka seharian? Seharian tadi apa sudah terjadi sembahyang diulang. Nah, itu tak. Itu tak. Nggih. Nah, nggih. Nggih, itu diulang dari Bang tadinya. Ya, nang mandinya Bang aja dibasuh dari awal. Kada nang bagatah tuh jadi diano dibasuhan banyu. Kada nang beratan ya, Ra? Paham nggak? Kalau bahasa kurang ada nang karena apa teh? Karena gatah itu hinang dibasuh. Nah, ya. Ada apa itu? Nah, itu. Lalu kita pulang membahas sedikit pulang syarat saksi pulang. Sedikit lagi santai kita. Ada beberapa kali kisahkan ya. Jadi saksi ini ada apa lah? Guru karas aja. Nah, ya aja bang karasamnya. Awan mah jangan kisah agama kayak itu sejarah awal-awalnya kayak itu. Kadang kalah kita nang apa ringan mana mudah kada. Dasar bapik. Kadang kalah kada. Kita asal bisa kayak itu jadi saksi kayak itu seharusnya. Lalu disyaratkan pulang yustaratu bin zawj ikhtiar dan disyaratkan pada suami itu ikhtiar dia dengan kemauan sendiri. Mau kesannya ada mau lakinya dipaksa, pada pintaran dipaksa apa itu kenapa nah. Wa dukurah yakinan. Ini harus jelas dia nang jadi laki tadi jelas lakian jangan orang diisi dua apa kemaluannya kenapa jadi lakian. Nah, jadi saksi itu wujud apa jadi saksi jadi laki itu wujud lakian. Ini ada jadi antara manusia kemaluannya dua buting. Hendak jadi saksi nggak kayak ini kada sahnya. Jadi apa jadi suami nih. Ini ada kejadian. Kadang-kadang kawan harus jelas. Wa ta'yin dan ditentukan dan harus lagi wa ilmuhu bismil mar'ah. Ini sudah tahu. Mengetahui nama perempuan atau orangnya siapa yang cegar jadi laki seorang, makanya dilihat di jero. Kayak itu. Ngaran bahari kan kada bakal tahuan. Jadi harus tahu dulu ngarannya siapa. Kalau bisa melihat ini Bang bilang apa binika cagarnya ini. Nah kayak itu kan sunnah kayak itu. Makanya dalam hadis Nabi SAW siapa yang hendak kawin disunnahkan dilihatakan pada dua. Sebenarnya itu. Ya kan? Nang dahulu Bang dahulu. Wah ini kan sudah ditahunakan lagi. Jelas benar di bawahnya udah kemana-mana. Ada pada kisahkan lagi. Belum bapak dilip sudah dia baiknya maju. Aneh, bahari dia kurang kada bakal tahuan apa sebenarnya sunnah dulu Pak. Melihatan nang sudah tahu itu dosa gitu sudah. Anyang kemana-mana berjalanan enggak apa lagi. Wa alla yakuna muhriman bihajjin aw umratin dan bahwa tidaklah laki-laki nanti dalam keadaan ihram haji umrah pada mereka. Dan lagi wa adamul mahramiyah tidak ada hubungan apa jelas untuk mahram paham ya. Nah hati-hati kawin ini apabila seorang jadi lakian jangan menjadi lakian. Kalau seorang nabi nian itu lihat bujur-bujur jangan sampai tanikahi seorang badang sanak marina apa segalanya. Nah atau dang sanak sesusu. Nah ini adalah kejadian hanya orang bertakwa baranakan murejan. Andi apa sakanya dang sanak sama sesusu julun harus dipisah. Ada bakal ketahuan? Atau misalnya dasar bujur dang sanak kayak Pak ngaran abahnya nih banyak mesti keturunan kada pengetahuan yang lain. Abahnya di apa? Gini banyak kos itu kan lagi. Nah, ini kan pengetahuan deh. Sawat ya kisahnya juga ada orang Tuhan yang banyak dari sini. Jadi datang anak bahagia
minta duit ya. Jadinya, "Kam siapa?" Ulun si anu, "Aku ingat ya siapa kam ya." Ada kebanyakan. Kebanyakan ingat siapa kam ya? Anu, aku udah tahu ya siapa anak siapa kam ya. Sambat dulu siapa mau kamnya. Siapa ya anak gua aja. Jadi minandi anak teh umahnya jadi ge. Paabila pinanu ni soalnya kawin si anak ya. Karena anak tiga dah hafal lagi lah anak. Saking banyak si anak. Ya yang saking banyak si anak. Sadang mah. Ada bapak salah di napakahin dia ya kalau. Nah itu yang khawatirkan kalau pindah apa teh? Nah, ada hubungan mahram. Nah, hati-hati ya kan. Dan wa alla takunal muharramat alaihi ala ta'bid, dan bahwa tidaklah pula mahram tadi selamanya atau min jihatil jam'i daripada segi digabungkan ya boleh hijrah. Walahu, nah ini boleh dia laki itu dia mewakilkan orang lain fi qabulin nikah pada menerima nikah. Nah, ini kesannya kayak ini. Si lakinya ini tuntutan hendak nikah. Aku aja kada wali gugup dia apabila hendak aku menerima aja gugup. Nah lalu disuruh ikamelah terimakan nikah aku aja. Disuruhnya lelaki yang menerimakan ini. Ikam bangun jarang. Aku berapa kali yang tampar pengurus sekali aja. Karena baca aku tuh ucapannya ulun terima menikahi pian bungol aja. Aku nanti kawinnya lagi bungol aja. Tampar pun. Ulun nanti kawin. Hanya tersalah berapa kali. Rencak panas sudah. Hanya aku suka menja. Ikam aja nang apa? Nah, kenapa ucap tak ulun terima? Yang nikahnya si fulan, bin fulan dari kan sambat kena ulun terima yang nikahnya si fulan, dia menerimakan ya. Nah kayak itu tak. Jangan seorang yang jadi lakinya tuh kamu seorang doang kan ada budi juga. Seorang menerima mewakilkan aja. Itu. Itu harus jelas juga kan itu. Cuma boleh dia mewakilkan ke lain ya kalau nang abahnya kan rancak aja. Kalau mewakilkan ke lain cuma jarang bahwa lalakiannya apa? Mewakilkan karena supanan, apalagi nang bahasa bahasa Arab, karena mintuhan bahasa Arab maaf yang apa bahasa Arab ngaranya kayak Pak Umay aja. Jadi latihan sudah di kiau naik dir naik karena bahasa apa sini ini karena kalau langsung kadang mau paham jadi naik. Jadi bahasa naik datang nikah pulang sekalinya gue kebanyakan domirnya itu nah aturannya bahasa Arabnya gue kabil tuh nikah nah ya lah jadi gue saking mau tuh kabil tuh nikah nah salah pulang aja jadi kayak apa ya kabil tuh gitu nikah itu apa berapa kali dia di bahasa Arabnya jadi nah kabil tuh nikah itu tawa enggak kebanyakan bilang gitu sambil tertawa hanya kebanyakan langsung tertawa juga kebanyakan juga itu ini macam-macam orang anak bahasa Arab nikahnya macam-macam. Nah itu nah siapa yang diharamkan, nah ini yang diharamkan yang selamanya siapa nih? Nah ini muharramat ala ta'bid, perempuan yang diharamkan yang ada boleh nikahnya. Nah siapa aja? Pertama di antara dalam Quran sudah ya Allah, nang sesusu ada juga ya Allah, yaitu kuitan, mini, anak seorang, kadang anak seorang, marina pihak mama, marina pihak abah ya Allah, nah kemanakan, nah itu mahram seorang. Siapa lagi? Nang mama nang menyusui, ada tidak? Mama nang menyusui, kuitannya, nang menyusui kita nih siapa? Saya orang lain nih. Berapa kali kita menyusui kan ada syaratnya 5 kali menyusui. Nah ya, berarti kuitan yang menyusui itu ini kita sampai anaknya dan anak kita atau ada kan anak lain yang pernah menyusui di situ. Nah, dan anak kita terus juga. Nah, saudara, dan sanak yang menyusui kita, marina kita. Panjangnya ya Allah. Itu yang kita perhatikan. Apalagi wa arba'un minal musaharah, nah musaharah kada boleh lagi. Artinya kan kada batal lagi tergantung siapa. Ummu zawjah min tuhabini. Nah itu bukan kada batal lagi sudah. Ya Allah, anak sudah nikahi anaknya, kada kawal lagi menikahi umahnya. Ada boleh? Sudah nikahi anak, sudah kada boleh lagi umahnya. Tapi nikahi umahnya bang, nikahi umahnya nih. Misalnya aja. Tapi karena soal hubungan badan, ya orang janda mengawini umahnya
Sekalinya kada tahu bisa anak langkar juga. Umahnya langkar, anaknya langkar aja. Sudah nikah lah umahnya. Betakun lawan nang diri, ini siapa? Anakku. Aku lawan anak kamu gini lah, kada jadi lagi kampian. Kada apa lah. Akhirnya kada saat berhubungan apa-apa, boleh. Kenapa? Kada apa? Jadi cara-cara nang umahnya kayak apa? Maka sudah bergambaran kita di akhir ada apa sudah bergambaran apa segalanya. Tapi kada sawat apa-apa, kada apa-apa, mereka kada sawat hubungan. Jadi cara tukang foto ini kayak apa? Gambar yang sudah terfoto nih. Ayo cara basuh keduanya. Kayak begitu tuh. Gambar orang abahnya ada juga, rumahnya ada juga, orang anaknya ada juga. Asalkan kada ada hubungan badan. Karena jar alasannya boleh karena mama itu mengalah. Nah, tapi kalau sudah tadi kahit apa tadi? Anak kada boleh lagi. Nah, itu dah. Siapa lagi pulang? Bintul zaujah. Ya kan? Nah, itu tadi lawan anak bini kalau sudah berhubungan lawan umahnya tadi kada boleh lagi sudah. Ya kan? Ya kan? Wa zaujatul ab. Nah, bini abah, mama napa? Mama tiri kalau misalnya kuitan tuh ampe kawin langkar lagi lalu anak kurang mau ambil kada boleh lagi. Kada aja bercerai aja, bercerai kakadakah itu kuitan seorang sudah. Sama aja min Tuhan kita. Biar kada kebaikan lagi lawan seorang membatalkan, tetap min Tuhan kita sampai akhir kiamat tuh. Min Tuhan kita. Kada batal itu kita. Tetap. Siapa lagi? Bini anak itu juga pulang nih anak sudah kawin. Lalu ampihan jangan abahnya aku ambil pulang aja. Abahnya anak mau ini. Kada boleh karena sudah dinikahi siapa? Dinikahi anak. Kada boleh tak? Itu diantara yang kada boleh tak. Nah itu diantara yang kita perhatikan. Nah adalah kita gunakan lagi adalah. Silakan. Mulai bibinian tuh udah habis, walinya habis sudah. Indah itu kan naik aja kalau lagi naik. Inya kada masih, kada aku tuh naik nikah lawan orang kampung lah itu nah. Salah itu nikahnya. Oh ini apabila dasar binian kada ada bisi wali, habis kada ada lagi harus itu urusannya naik, kada boleh kain. Harus naik nang dasar inya punya. Berarti ini nikah lain itu kan salah bro. Ada mau kemana ini jadi apa? Kasanya tak lain buka lain nggak bagi saya? Buka lainnya alasan tuh guru ya kada anak kisah balu nih. Mau buka sidang. Paham. Ini tetap nyamannya apabila seorang bilang walinya kada dari pander lawan naib langsung beres. Kenapa buka lain-lain? Ini kemana aja harus resmi kayak apa lain buka. Siapa nang jadi wali? Kada ada udah. Kayak di bawah alasannya kisahnya kada anak urusan naib deh. Gara-gara kan harus minta surat cerai orang laki itu dulu. Jadi anak yang nikah anak gasak kisahnya nih. Iya. Jadi nikah kalau orang lain. Ini nang kita sudah ditentukan apabila orang misalnya kada ada lagi siapa tadi walinya kada ada itu pasti naik urusan. Lalu kena paham ya maksud ini paham betul? Ini supaya lapas. Jadi bertajunnya jauh kemana? Cuma jauh kemananya pasti ada wilayah di situ. Kemana aja pasti apa? Aku aja Kamatapura kakunakan di mana? Kan wilayah masing-masing sudah ada. Bahkan orang Matapura kan harus langsung menikahkan karena kecuali kita pindah KTP ke sana. Jadi kada semudah itu anaknya. Cuma kayak apakah ya mungkin ada di antara guru sepaling memperlihatkan ya kayak apakah. Ngalihat sudah. Itu ada dasar aturannya ada kecuali karena jadi ada apabila di tempat dasar di situ kada ada nang naik kada ada juga contohnya nang paling terjadi ini menjadi TKW di Cina di mana lagi nang tempat kurang kafir
di Singapura apa segalanya. Nah, lalu jurangannya ngarannya betahkim hendak kawin. Walinya kadeda bertelepon kadeda juga, bahkan kadang bisa aja ada cuma kadeda kabar lagi juga. Nah itu dalam keadaan seperti itu kan ngarannya betahkim jurang. Tapi kadang mungkin juga udah kita hampir kada kawan. Makanya itu perhatian sedikit. Ini indahan, bang. Dari alasannya indah apa tadi? Indah apa itu urusan. Itu bang. Berat betahkim itu ada syarat-syaratnya. Ini selama ada lawan naib pengurusannya ini. Nah itu tah. Harus ke situ diberesakan dulu tuh. Ada mopang hendak lakas dia tapi kada bully. Kayak apa kisahnya? Makanya orang kisahkan sedikit lah di antara orang nih. Ini batas pertama kalinya cerai itu diurusnya surat cerai. Sudah BC, lalu apa? Kawin dipercayai anak nikah setelahnya kan ada surat lagi. Alasannya nang bahari itu jangan apa? Padahal nih laki nang keberapa ini? Jadi ditampaikannya banyak. Akta cerai itu aja sebutin aja. Ya, ngakali enggak itu. Tambah biar orang. Padahal ya banyak orang banyak sudah. Apabila hendak pasti dinikahkan terus sana pasti hakun lawan pangulungin hakun terus dinikahkan. Dia ada cerai. Ini kada tahu ini kawin sudah 20 kali kawin sudah. Itu aja alasannya. Biar macam-macam. Ya Allah. Jadi sekali dia sakit ya kan. Itu aja mengalis sedikit pacangannya sakit maginnya kan hukumnya itu ya kan kada jelas itu. Itu masalah pernikahan rame. Kalau masalah pernikahannya sedikit ya Allah. Anda kan tahu? Nama itu kan? Nggih, ada tahu nama? Nggih. Talak 3 guru Nggih, ya. itu harus Cina buta kawa. Iya, nggih. Model kayak diupahakan tuh model berjanji sama laman aja jarak. Model kayak kontrak kalau itu boleh kan? Namanya kada boleh disyaratkan gitu. Jadi nih, Cina buta lah. Kada boleh pasarahnya aja. Kada boleh itu bahan gitu. Pasarahnya hendak seumuran kan. Ada apa lagi boleh kakinya. Kayaknya tergantung keadaannya dia. Kenapa ada ada gini dia udah misalnya pasarahnya enggak ada hakun nang lagi dulu. Bisa kayak itu. Pasarahnya kayak itu tanya ada di mana hakun. Dasar aja. Cuma nya terserah sebelum nikah dikesahannya pang. Kena aja lah, ini biniku nih jar, anu bakas biniku jarnya, anu bermuhalil lengkap ya, aku bakas tarak 3 aja, sudah habis idahnya jar. Nah, kamu pernah mengawini anu jar, biniku jar, bermuhalil, jarnya aja, asli. Cuma nang jadi anu tadi hakun dia tuntung nikah, hubungan badan langsung dicerainya, langsung dicerainya, gitu lah. Cuma kan dong, ibu kontak nang anu tadi, jangan dasar aja. Ya kan cuma hendak kata ya ditahawakan dah. Ini terjadi gue dipadahin yang itu. Ya kan jadi syaratan ada cuma nyatakan lah jarang. Jarang buru-buru madahi. Nah, apabila kamu sudah apa tadi mau bercina bumuhan apa? Cina buta lah. Apa mencari nang buta aja kan nang melihat nang mencari. Ada melihat kan? Ada hendak batal terus. Oke. Cinanya buta lah. Jadi kemudian padahi guru-guruan lah padahi. Gede. Sudah dinikahkan ulang. Sudah berhubungan badan. Jadi guru-guru apakah ada ditalak? Apakah ada talak? Nah kasih talak. Ya guru madahi, orang madahi. Itu aja tuh. Lakinya madahi. Ya kan yang nikah kena habis itu kan beda dulu lagi kan. Kenapa kan ada talak nih? Takuni biniannya dahulu aja. Kenapa aja? Biniannya kita nggak takut, nggak ada juga aja. Kayak bagi saya kan, mama nangis bener, nang lagi gimana? Mana kawin dari orang mandi dia kan, dapat bini orang habis dirampok nih beratan dirang. Bagi saya, aja dia. Ada pada apa lagi? Makanya dicari yang paham bujur benar. Nah itu. Makanya hati-hati talak tuh jangan dimain-main kan gak ada boleh. Biar paham ya kalau talak 3 itu paham ya orang pernah kada nang langsung talak bisa aja talak sekali bolehkan, 2 lagi.
talak pulang, nah dua apa? Sampai 3 kali atau sekali dua sudah talak dua, lalu talak pulang sekali, nah 3 atau langsung ditalak apa? Talak 3, nah itu yang kita masalah boleh. Atau dia gue talak 1000, mau sama aja nih, talak 100, jadi betakon naon guru, ya kah? Biar lakinya nih, apa aku jar guru, anulun guru aja mana anak ini ulun talak 100, udah bapak aja, aku nama nanggung kan aja, 97 aku nama nanggung aja, wah terima kasih guru aja, banyak himung, seorang mana menanggung nang 3 di guru, jadi guru aku nama nanggung 90 apa tadi, 7, kenapa guru aja, jadi kemang 3 aja gitu, kebanyakan ya 97 nih, 100 mentalak kebanyakan nih guru, aku nama nanggung kan tadi berapa? 97, nang 3-nya kemana aja, artinya jatuh 3 aja bang, sudah, nggak itu nih bang, kata mau kamu banyak banget, cuma tetap jatuh 3, gitu. Nah itu bang, hati-hati ucapan talak, hati-hati. Oke, bisa. Salah tinggal gura. Bisa. Perempuan nang masa ihdat, itu bolehkah keluar rumah nang menghadiri pengajian? Ini lah kematian lagi, ya lah. Kan istilahnya kan kalau bisa kada boleh nang kemana-mana dulu aja. Jadi kalau inya kada danang menapakai kasihan laki meninggal, kada danang memberi napakah, boleh kayaknya bercari berdagang berjual apa segala boleh. Lalu ke pengajian boleh kaja. Nah perlu kan ada. Kalau perlu nih, harusnya kan disuruhkan diwajibkan dia pakaian pun kada boleh nang pakaian yang terbagus-bagus tuh kada boleh dulu sementara sampai beridah sampai habis 4 bulan 10 hari. Ini hati-hati benar karena insya Allah akan datang bab indah itu karena diterangkan. Banyak salah paham. Cuma punya belajar tuh punya kawaja di HP ada aja cukup ya sudah. Nah itu lah, mun para kerja tak mun begawi kawajanya maka dia memberi apakah keluarnya kasihan. Karena tapi dia harus guring di rumah aja malam. Misalnya kan ke pasar jualan kasihan karena ada laki sudah meninggal lalu berjualan besokan bertoko bisa atau 4 begawi situ karena sore harus mudik. Nah itu hati-hati tidak menang pengajian namanya ada penting juga kan usah didatanginya seberataan yang kita hadirin ada berataan yang wajib. Terkadang pengajiannya mengesahkan karamat wali aja, nah ada wajib sama mendengarkan itu kecuali pengajaran yang wajib mungkin. Nah itu lah latihan cuma pakaian pun hati-hati ya. Nah itu. Iya silakan teman-teman. Izin guru. Iya silakan. Masalah iddah nang perempuan itu haidnya sekali aja guru ya. Awalnya bujang aja haidnya. Seterusnya ada pernah haid lagi. Nah itu masa iddahnya hitungannya kayak gitu guru. Nah jadi orang nih ini kesal betapa kan? Oke, semuanya haidnya itu waktu pertama bujangnya guru ya. Nah itu kada pernah haid lagi. Oh ini beginian haidnya sekali aja nah. Kada pernah terulang lagi. Kada sebab minum obat ada lah. Kada dah. Lalu apa tadi mati lakinya kan atau betarakan nggak? Nah, amun dasar jujur ya kan, kada ada sebab apa-apa, hadangi dulu 9 bulan. Nah, asal kada ada minum obat-obat kada ada ambil seorang dihadangi 9 bulan hadangi itu. Apabila dihadangi 9 bulan hanya beridah 3 bulan. Nah, jadi berapa? 9 tambahan apa tadi? Nah, hanya apa? Tapi kada ada sebab apa-apa. Amun antaranya minum apa segalanya, hadangi haid terus. Nah, itu cara itu. Nah, ya tadi amun sudah ambil haid tadi pindah kan tadi. Hah? 3 bulan tadi aninya. Nggih. Atau mun jangan bisa ambil seorang sudah. Kita pun tidak secara keadaan lagi sudah. Jadi dasar waktu betanakan kayak betanakan misalnya betanakan bini sudah ambil kada haid lagi, berarti beidahnya 3 bulan. Nah, beidahnya 3 bulan. Jadi kada haid lagi udah. Nah itu yang diperhatikan. Adik karena kita membahas masalah idah kada lah. Kita nggak tahu makan lagi. Nah coba lah. Nah mudah-mudahan tadi bisa minta maaf sekali lagi madahin masalah saksi jurunan kita perhatian sedikit lah masalah jadi saksi kita membesarkan diri ya Allah jujur mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Taala ampuni dosa kita, dosa orang tua kita, dosa guru-guru kita. Mudah-mudahan kita berikan rezeki yang halal, dimudahkan mendapatkannya. Mudah-mudahan kita sehat, afiat panjang umur, buat ibadah dalam kepada Allah Subhanahu Wa Taala, mati dalam keadaan husnul khatimah. Dan kita doakan orang yang garing di kampung kita khususnya orang Islam pada umumnya mudah-mudahan Allah afiatkan sehat
sehatkan, dan kita doakan orang Islam yang kesusahan Allah mudahkan perkaranya, dan kita doakan orang Islam yang di perairan mudah-mudahan diselamatkan di perairan dan sampai kampung halaman, dan kita dalam keadaan husnul khatimah, dan kita doakan akan anak-anak dari yang menjadi orang soleh salehah, orang alimah mudah-mudahannya bakti kepada orang tua, kepada orang tuanya, dan taat kepada Allah dan Rasulnya. Mudah-mudahan panjangkan umurnya, diluaskan rezekinya, dan mudah-mudahan Allah luaskan rezekinya, ilmu yang bermanfaat, mudah-mudahan berguna bagi orang tua dan orang banyak. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Maulana Muhammadin wa ala alihi ajma'in. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna 'ilma. Alhamdulillah ala kulli hal wa na'udzu billahi min hali ahli an-nar. Nas'aluka hubbaka wa hubba man yuhibbuka wa hubba kulli 'amalin yuqarribuna ila rabbika. Allahumma asra' uyuba mu'allimina wa la tadhir. Allahumma ij'alna jami'an dhurriyyatina من العلماء العاملين واهدنا ووفقنا الى الحق والطريق المستقيم. اللهم اجعلنا واولادنا وذرياتنا من اهل العلم واهل الخير، ولا تجعلنا من اهل السوء والدار. يا الله يا رحمن يا رحيم يا حي يا قيوم يا بديع السماوات يا ذا الجلال والاكرام. يا الهنا واله كل شيء لا واحدا لا اله الا انت. نسالك باسمك اعظم وبجاه نبيك سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وبعبادك الكرام من أوليائك العظام وبحرمة المؤمنين والمؤمنات والمسلمات أن تدخلنا وأزواجنا وأولادنا وذريتنا في زمرة عبادك الصالحين ومن أوليائك المتقين أسوأ بين المقبولين المحبوزين المباركين في الدارين الذين لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. لهم البشرى في الحياة الدنيا والآخرة برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم بارك بأولادنا وذريتنا ولا تضرهم واغفر من عندك وارزقنا جرحنا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله سبحان ربك رب العزة عما يصفون سلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم.